Kerja di kapal pesiar itu bukan cuma cari dolar banyak, tapi juga bisa keliling dunia gratis. Waktu itu kapal saya lagi di Norwegia. Jam udah 10.30 menit malam, tapi matahari masih terang. Sunsetnya keren banget. Ini pengalaman yang cuma bisa dirasain sekali seumur hidup. Dan cuma bisa kalau kerja di kapal pesiar. Buat kalian yang masih sekolah atau orang tua yang punya anak SMK, ini peluang yang sayang banget kalau dilewatkan.